Un happening awe, no? Kiko ta sintimentu awe pa elekshon, señor? Tremendo. Nos ta kontentu ku e dia a yega, pasobra nos a traha pa e dia aki. Anto nos ta masha kontentu ku el a yega pa por fin e pueblo haña oportunidat di demostrá su loyaldat i mustra su konfiansa ku tin den nos movementu. Pero awor nan tin ku skohe den diestres partido. Ki ta pensamentu tras di hecho ku ta diestres partido tin bai elekshon? Bon, mi ta kere ku e hecho ku tin diestres partido, demokrasia, bo ta mira ku demokrasia ta vibra na Kòrsou. I mi ta kere dentro di e diestres nos a duna sufisiente splikashon, anto mi ta kere e pueblo por distinguí nos kontenido, anto ku e por husga i skohe entre e diestresnan. Mi ta kere sigur sigur. Ku nos tin un lugá debido masha nechi den seke pueblo. Ki ta impreshon ku señor Rosalia tin pa ku e reakshon riba e partido aki? E reakshon ta tremendo, mi tin ku bisa. Frankamente e reakshon di pueblo ta hopi bunita pa nos. Nos a risibí hopi palabranan di sinsero di kurason di e pueblo, di hendenan ku a sali bin serka nos, no hende ku nos konosé. E bin bisa nos ku nan ke depositá nan konfiansa i ku nan ta kere den nos kontenido. E manera ku nos a aserká i apresiá mashá e hecho ku nos a tuma tantu tempu pa prepará. Nos tin tres aña i mei ta prepará pa e elekshon aki i esei a ser apresiá i mi tin sigur ku awenochi nos lo mira esei den resultado.